Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djadumingu 30 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe a hasi di bo, ya ku nos lo bai komprondé kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 30 di mart. E título ta Esun ku lesa, lag'é komprondé. Drenta kualkier libreria kristian i sken e títulonan riba profesia bíbliko. Masha lihé lo bo deskubrí ku tin un sortido sorprendiente di puntonan di bista i interpretashonnan, i e por resultá tentativo pa pensa ku ningun hende por komprondé loke Bukinan manera Revelashon ta bisa realmente. Por ehèmpel, un outor ta bisa ku e antikristu no ta nada otro sino un metafora. Un otro ta bisa ainda e ta bin den futuro i un otro ku tabata un referensia na algu òf na un persona durante e dianan di e Imperio Romano pagano. Manera un predikador ansiano a bis'é, Kisas Beibel ta manera un violin bieu, bo por toka kualkier melodia ku bo ke riba dje. Sinembargo, Beibel mes no ta sugerí nada di e kosnan ei, mas bien e ta invitá nos pa lesa, asumiendo ku Dios no ta papia en bano i ku nos por sa e bèrdat di loke E ta bisa atraves di su Palabra. Nos ta bai lesa Mateo 24, 15, Revelacion 1, 3, i Mateo 11, 29, i Jeremias 9, 23 i 24. Kiko e tekstonan aki ta sugerí tokante e intenshon di Dios pa hasi su mes komprendibel? P'esei, ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje ta pará den e lugá santu, laga esun ku ta lesa komprondé. Bendishoná ta esun ku ta lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu pa boso alma. Asina Señor ta bisa, No laga un hende gaba di su sabiduria, i no laga un hende poderoso gaba di su poder. No laga un hende riku gaba di su rikesa, ma laga esun ku ta gaba, gaba den esaki, ku e ta komprondé i konosé mi, ku ami ta Señor kende ta mustra miserikòrdia, huisio i hustisia riba tera, pasobra mi tin delisia den e kosnan aki, Señor ta deklará. Hopi universidat ta ofresé kurso di Beibel komo literatura òf algu similar. Pa kreyentenan e por ta asombroso pa sinta den lekturanan inkontabel djis pa deskubrí ku e profesor ta lesa Beibel meskos ku un hende lo a lesa mitologia pagano. E idea ta ku Por tin un núkleo di bèrdat moral den e historianan, pero un hende por hasi loke e ta deseá ku e historianan. Pa e maestro aki, e idea ku e buki aki tabata inspirá pa Dios ta grasioso. Pues, instruktornan ta lesa Beibel, pero e no ta tende bos di Dios ta papia. Otronan ta yega na konklushon opviamente kontrali na e mensahe di Beibel. Sin entregá na Señor i sin un kurason habrí pa siña e bèrdat, esnan ku ta lesa Beibel probablemente lo sali no solamente pèrdiendo su mensahe sino mal interpretando e karakter amoroso i santu di e Dios revelá den su páginanan. Esaki por ta mas fásil pa hasi ku hopi ta realisá ku ta e motibu dikon simplemente lesa Beibel pero sin e instrumentonan korekto i, mas importante, e aktitut korekto bou di guia di Spiritu Santu por ta dañino. A haña un persona no konosí pa ta deboto lesando Beibel. Ora ku a puntr'é kiko e tabata hasi, el a kontestá, Buskando un mishon, buskando un mishon. Dikon esaki ta eksaktamente e aktitut robes ku por tin na momentu di lesa e Palabra di Dios? Amen amen rumannan esaki ta e les di djadumingu 30 di mart esun ku lesa lag'e komprondé danki ruman danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu ami a kaba kumpli mi a kumpli ku echonan 20 26 esei boy si ta testifiká na boso ku riba e dia aki mi ta inosente di e sanger di tur hende awor abo Kumpli ku Mateo 23, 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. Amèn, amèn. Awor no keda mi nada mas, nada menos awor. No, pero mañana, mañana, ke mañana? Mañana nos a sigui ku e mesun sheitu di tur dia, kayente, kayente. Bo a ripará? Kos ta bira kada dia mas hòt. Awor sí, no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.